Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamatiak iti Dios Ama, Mannakabalin-amin, a namarsua iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Cristo a bugbugtong Anakna ken Apotayo, a timmaud ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus, natay ket naitanem. Immulog ti yan dagiti natay, nagungar ti maikatlo nga aldaw. Immulit sadi langit ket situtugaw ti makannawan ti Dios Ama, Mannakabalin-amin. Aggapunto sadiay nga umay mangukom kadagiti sibibiag ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patiek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnnanod dagiti sasantos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, ket addanto met ti panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ti daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misteriontayo panpanunoten. Isu dagiti naraniag a misterio, ket ti umuna isu ti pannakabuniag ni Cristo Jesus sadiay karayan Jordan. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno, iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti masapul unay ti kaasim. Ti maikadua a narandiag a misterio isu ti kasar sadiay Cana. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanami patinayon nga aldaw. Pakawanam ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga mannugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Amin nga dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kastanto met agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno, Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikapat a naraniag a, ti maikatlo a naraniag a misterio isu ti pannakaiwaragawag ti idadateng ti Pagarian ti Dios. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikapat a naraniag a misterio ti panagbalbaliw ti langa ni Apo Jesus. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basbasolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga manugot ti sulisog, isalakannakam ket ti amin nga dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kastanto met agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikalima ken maudi a naraniag nga misterio, isu ti pannakairugi ti Eukaristia idi maudi a pangrabii. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ti daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, Ina ti kaasi, biag, sam-it, ken inanamami. Salve, sika ti kararaganmi, dakami a napagtalaw nga annak ni Eva. Agpakpakaasikam kenka nga sumasainnek nga agsangsangit ditoy daga a pagluluaan. Ala, kumakatalekmi, italiawmo kadakam dagiti matam a manangaasi, ket inton malpas daytoy a pamagtalaw, ipakitanto kadakami ni Jesus a bendito a bunga ti tianmo. O manangaasi, o manakem, no sam-it unay a Birhen Santa Maria, ikakaasinakami, Santa nga Ina ti Dios. Tapno maikarikami kadagiti inkarkari ni Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ken Apomi. Kumararagtayo. O Dios, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong nga Anakmo, inggun-odandakami kadagiti gunggona ti agnanayon a pannakaisalakan. Ipaaymo kad Apo nga babaen ti panagpanpanunotmi kadagiti misterio ti nasantoan unay a Rosario ni Apo Birhen Santa Maria, tuladenmi ti linaonda, ket magun-odmi ti inkarida, gapu met laeng ken Cristo nga Apomi. Amen. Daydayawentayo iti nagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Intayon ken ni Jesus, iruknoy daytoy bagi, pusona a naayat, dayawen di agresat. Jesus, kenka iserbimi daytoy puso ken bagimi. Jesus, kenka iserbimi daytoy puso ken bagimi. Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met. Ramanta iti kararagtayo, ti panagwayawa iti kararua ni Virginia, kakabsat, ti Dios nagsakripisio gapu kadatayo tapno iaonnatayo. Agsakripisiotayo met nga agkamang, mangisurot ti biagtayo kenkuana. Bigbigentayo dagiti basbasoltayo tapno adda pannakaikaritayo a makiranod iti daytoy nasantoan a misterio. Sika a naibaon tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Sika nga immay tapno ayabam dagiti managbasol, Cristo, kaasiannakami. Cristo, kaasiannakami. Sika a situtugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaetnakami, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Kaasiannatay koma ti Mannakabalin a Dios, ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasoltayo, ipannatayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kumararagtayo. O Dios, ay-ayatem dagiti nasingpet, ket no maisagmak iti basol, itedmo kenkuana ti grasia ti panagbabawi tapno masublianna ti kinasingpetna. Iturongmo kad ti pusomi kenka, pasgedennakam koma ti Espiritum kadagiti paraburmo, tapno nalagda ti pammatimi, ket ipaypaysomi ti agaramid iti naimbag. Gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa a naadaw iti libro ni Profeta Jeremias. Kuna ti Apo, "Ilunodkonto ti tao nga umadayo kaniak, ket agtalek iti pigsa dagiti tattao. Mayarig iti kayo iti let-ang nga agtubo iti natikag a daga, iti naapaya a daga nga awan agtubo, ket awan naimbag a dumteng kenkuana. Bendisionnak ti tao nga agtalek kaniak, wen, ti adda pammatina kaniak. Mayarig iti kayo a naimula iti asideg ti danum. Agturong dagiti ramutna iti waig. Saan nga agbuteng no dumteng ti napudot a tiempo, agsipud ta nalangto latta dagiti bulongna. Saan nga agdanag no awan tudo, ket saan a sumardeng nga agbunga. Siasino ti makaawat iti puso ti tao? Manangallilaw nga awan kaaspingna, nadagsen ti sakitna ket saan a maagasan. Siak nga Apo, ammok ti pampanunoten ti tao. Sukimatek ti naguneg iti pusona. Supapakak ti siasinoman a tao kas mayanurot iti panagbiag ken aramidna." Ti sao ti Apo. Nagasat ti tao a ti Apo ti pagtalkanna. Nagasat ti tao a ti Apo ti pagtalkanna. Nagasat ti tao a di mangipangag iti pammagbaga dagiti managdakdakes, a di mangtulad iti aramid dagiti managbasol, ket di makikappon kadagiti mangrabrabak iti Dios. Pagragsakanna ket di a basbasaen ken ut-utoben ti linteg ti Apo iti aldaw ken rabii. Nagasat ti Apo a ti Apo ti pagtalkanna. Mayarig iti kayo a naimula iti igid ti waig. Kanayon a nalangto dagiti bulongna ken agbunga iti tiempona. Agballigi ti amin nga aramidenna. Nagasat ti tao a ti Apo ti pagtalkanna. Saan a kasta dagiti managdakdakes, kasla lataep a maitayab no agangin. Tatarabayen ti Apo dagiti nalinteg, ngem pukawenna iti agnanayon dagiti managdakdakes. Nagasat ti tao a ti Apo ti pagtalkanna. Sidadaankam, Apo, nga agtungpal ti bilbilinmo. Madaydayaw ti balikasmo, maitantanok ti naganmo, maitantanok ti naganmo. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met. Ti pannakaiwaragawag ti Nasantoan nga Ebanghelio kas insurat ni San Lucas. Gloria ti maipaay kenka, O Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti Fariseo, "Adda idi maysa a baknang a kanayon a sikakawes kadagiti agkakangina a lupot. Inaldaw met nga agbibiag a sibubuslon. Adda met maysa a napanglaw nga agnagan Lazaro, nalapunos iti gaddil. Inaldaw a mapan iti ruangan ti balay ti baknang. Tartarigagayanna ngamin a pedpeden ti bisinna kadagiti marigreg iti lamisaan ti baknang. Pasaray mapan dildilan dagiti aso dagiti gaddilna. Natay ti napanglaw ket impan dagiti angheles idiay yan ni Abraham. Natay met ti baknang ket naitanem. Idi agsagaba iti napalalo idiay Hades, timmangad ket nakitana ni Abraham nga adda iti adayo, agraman ni Lazaro iti abayna. Iti kasta, impukkawna, 'Ama Abraham, kaasiannak kadi, ta ibaonmo ni Lazaro a mangbabasa ti ramayna ket palammiisanna toy dilak. Ta kasta unay ti panagtutuokko iti daytoy nga apuy.' Ngem kinuna ni Abraham, 'Anakko, laglagipem a kabayatan ti panagbiagmo, adda amin a kinabaknang kenka. Ngem naglak-am ni Lazaro iti rigat. Itan, adda ditoy a maliwliwa, ket addaka dita a matutuok. Saan la a dayta. Adda dakkel a yuyeng ti nagbaitanyo, tapno saan a makaballasiw dagiti mayat nga umay dita manipud ditoy, wenno dagiti aggapu dita nga umay ditoy.' 'Dawatek ngarud, Ama,' kinuna ti baknang, 'nga ibaonmo ni Lazaro iti balay ni amak, tapno bagbagaanna dagiti lima a kakabsatko a lallaki sadiay, amangan no umayda met ditoy a ayan ti tuok.' Ngem kinuna ni Abraham, 'Adda ni Moises ken dagiti profeta a mangaskasaba kadakuada, bay-am dagiti kakabsatmo a dumngeg iti saoda.' 'Saan nga umanay dayta, Ama Abraham,' insungbat ti baknang, 'ngem no agungar ti maysa kadagiti natay ket mapan kadakuada, agbabawidanto kadagiti basbasolda.' Ngem kinuna ni Abraham, 'No dida denggen ni Moises ken dagiti profeta, didanto met la mamati, uray pay no adda agungar kadagiti natay.'" Ti Ebanghelio ti Apo. Dayaw ti maipaay kenka, O Cristo. Kabisadotayo daytoy nga pangngarig ni Apo Jesus, ti baknang nga nabarayuboy ti biagna, ken ti ni Lazaro nga marigrigat, nga apan laeng mangmangan iti murkat idiay lamisaan. Ket kabisadotayo pay ti istoriana nga idi natayda, napan ni Lazaro idiay ayan ni Abraham, daytoy baknang napan idiay Hades, matutuok, marigrigatan. Ket uray ti simbaan, adda daytoy ibagatayo, ti simbaan, preferential option for the poor, para kadagiti napapanglaw, kunana. Apay nga nakatutok kadagiti napapanglaw? Apay awan ngarud met ti karbenganna kadagiti babaknang? Kunana ngamin daytoy, para kadagiti mailanglangi dagiti awan gawgawayna, haan nga dakes. Ngem no kitkitaentayo, haan ngamin nga, no ti paglalabanan daytoyen ket haanen nga diay material. Ta uray no kalkalainganna la ti biagmo, haanka unay nabaknang, no ti pusom ket natangsit nga kasla naparammag, nga daytay kasla, kuan, ay, nga ania nga kinabaknang nga mabalintayo nga pagtangsit, nabaknangka gapu ta nangangato ket panagkunam ta, di adalka, nangangato ket panagkunam ta, uray haan adalmo no nangato't positionmo ti gimong. Wenno nababaknangka ti kinatangsit, nababaknangka ti puso, nangato ngarud, kala koma diay, ket daytoy sabali a bangir, mailanglangi, ta kaasi awan gawayna, bigbigenna nga nakapsut, ket isu ti i-priority, wen. Ta materially nga talaga kasapulan met ti pagbiag ti tao, isu nga dagitay awan ti kabkabaelanna, kasla haanda pay mailaban ti kabaelanda. Ket no kitkitaem ket uray ti siudadtayo ket lamang dagiti babaknang, talaga diay koma. Maminsan la nga saoda, aggaraw aminen. No diay marigrigat, agpakpakaasi. Ket no kitkitaentayo. Ngem no ti naespirituan nga panagbiagtayo, wen, mabalin nga i-apply tayo iti material nga banag ti kinabaknang ken kinapanglaw, ngem ad-adda diay kananakem no sinno ti tao. Ta adu met dagiti adda sanikuada ngem bigbigenda nga napanglawda, napakumbaba diay pusoda. Adda met daytay, uray awan di awan nga pada ngem natangsitto pay laeng, nangatonto pay laeng. Kasla kasdiay koma. Ken ania ti napateg ditoy nga pakitaentayo, kakabsat? Daydiay ti rason ket no kasano tayo nga agayat, kasano tayo nga agserbi, ania ti panangkitatayo ti bagitayo nga agserbi kadagiti kakabsat. No bigbigentayo nga agtaltalektayo nga kanayon iti grasia ti Dios, no bigbigentayo nga mangnamnamatayo a kanayon ti grasia ti Dios, addaanka man ken awananka, di adalka man ken haan, daytoy ti napateg iti pammati iti gimongtayo. Daydiay napakumbaba nga agtaltalek, mangnamnama ti grasia ti Dios. Kenka, Apo, toy biagmi. Idatonmi toy puspusomi, sika, Apo, bagnos ken kamangmi, idatonmi daytoy ayatmi. Agtalekkam kenka, panangaywanmo, sasaennekmi, ipangagmo. Agtalekkam kenka, Sipnget ti biagmi, wayawaya, itdem kadakami. Kumararagtayo, kakabsat, tapno datayo ken dagiti adatontayo makaay-ayo koma iti Dios Ama a Mannakabalin-amin. Ti Apo awatenna koma dagitoy adaton kadagiti imam. Ket maipaay a pakaidaydayawan ken pakaigloriaan ti naganna, ken kasta met a pagimbagantayo ken ti kadagupan ti nasantoan nga iglesiana. Dawatenmi, Apo, ta babaen daytoy a sakripisio, pasantoen koma dagiti panagannongmi ti Kuaresma. Iti kasta, ti aramiden ti bagimi, adda ibungana a maipaay iti kararuami gapu ken Cristo nga Apomi. Amen. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met ken Itag-ayyo dagita puspusoyo. Adda danas itatag-ay iti Apo. Agyamantayo iti Apo a Diostayo. Maikari ket rumbeng. Pudno unay a maikari ket rumbeng, annongmi ket pakaisalakananmi a dakami iti amin a tiempo ken disso. Agyamankam kenka, Apo, nasantoan nga Ama, mannakabalin ket agnanayon a Dios. Ta intuyangmo daytoy naidumduma a tiempo tapno dakami nga annakmo, dalusanmi dagiti nakemmi kadagiti nalabes a pagissiman ti bagi, ket nupay saanmi a liwayan dagiti annongmi a naindagaan, yad-addami a sanguen dagiti banbanag a nailangitan. A nansata, makidanggaykami kadagiti amin a parsua ti langit ken daga. kadagiti amin nga angheles ken sasantos a mangibunannag kenka ket kunami, Santo, santo, santo ti Apo, a Dios dagiti amin a parsua. Ti langit ken daga napnoda iti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatoan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo. Hosana iti kangatoan. Pudno unay, Apo, a biigka a kinasanto.